Ja, ik heb daar ik over koos den Atlason, som jag ser för lite för mig som är på mig. Det så det. Ja, tack för det. Och tack för att du är med. Jag ger tack att det personen som heter för mig står i nästa att inkomma. Och möjligen att det är såna samtlantar såna det som mycket som sögrat i det potter, men inte lika färre. Och jag vet att historiska mynden alltid i huvudet. Jag vet att det är mycket starkt beslut att det är såna mycket särskilda avtryck av människor. En tal några, vill jag säga. Men att det stiftar oss människor som är det en actually ownerskapsens i två stora flockar. Så att Hatsminnen kommer eller Hatsminnen kommer. Så där är och Hatsminnen kommer. Och det gör det kattna. Så Hatsminnen kommer att komma mycket starkare än någon Hatsminnen kommer. Men det blir en med þessu manni, Thomas Hatsmin, han var byrti á fyrirflutni 19. aldar og hann var vaknið á Edinborgarháskóla sínum tíma. Þetta var þessi merkur maður, hann gerði ýmislegt sem svona ekki verkstæðin, hann mun vera svo fyrsti sem hann lýsti áttandabólgu, almennilega. Hann lýsti þverrákunum og þverrákaröðva og hann lýsti líka lögum rauðra blóðforma. En hann starfaði sem að lengst af í Gæs-spítalanum í London og sá spítalinn ennþá fyrir. Það var samt að saman með einhverjum fleirum. En hann fyrst þessa grein 1838 sem að heitir On Some Morbid Appearances of the Absorbent Plants. Absorbent Plants þá eitthvað. Og á þessum tíma þá var það byrjaði að nota smásjá. En Hatsmin, hann var ekki á þessum tíma, hann notaði ekki smásjá og þessi rannsókn byggði algjörlega á kröfningu. Það var að segja að þetta var eitthvað saman fyrir mögum. Þetta voru 6 eða 7 sjúklingar sem hann lýsti, sem voru allir með sem steiknistektanir og eða millistektanir. Nú þessi sjúkdómur í rauninni, hann féll aðeins í gleymsku í einhver áratugi á eftir þetta. En síðan sem sagt var hann uppgötvaður aftur seinna á veginum og þá betur skilgreindur. Það skemmtilegt að segja frá því að Rannsókn Gæs-spítali í London, þeir eru heimildir sem líffærasafnið á Fluttuborg. Og það kom í ljós sem að fyrir þetta 20. aldina, það voru til krukkur með veð úr þessum sjúklingum sem hann lýsti, 105. Så þetta var gert í barmanina, það eitt af þessum sýnum. Við sjáum hvað þetta gríðarlegt eillaverði sem þarna verðist. Þannig að menn tók sér til og skári bara bita úr þessum veð og litu og skoðaði smásjá til að sjá hvað þetta sem hann var þá með sínum höndum á sínum tíma. Og það kom í ljós að þessum 6 sjúklingum, þá voru 3 sem voru með Hodgkins sem svo auðvitað kallaði þetta. Einn var með non-Hodgkins-lymfóma, einn var með berklas og svo sértu var með eitthvað sem áðurst. En þegar leið á 20. öldina, þegar á 19. öldina, þá var það að rannsaka þetta meira og voru bara að skoða þetta smásjá. Og þá var lýst þessari dæmigerðu brunu sem algjörlega einkennandi yfir Hodgkins-sjúkdóm sem verið þetta ríkslegt. Og til þess að greina Hodgkins-sjúkdóm, það var sjáskúta. Og það voru 2 manneskjur sem lýstu þessu. Það var Jósef Sternberg sem var ystyrkismaður. Og hann lýsir þessu 1898 og síðan var Dorothy Reed sem starfaði við Johns Hopkins-spítalanum í Bandaríkjunum. Og þannig að þessi frumur síðan kölluð Reed Sternberg fruma. Púristar tala Sternberg Reed vegna þess að hann var á undan. Þess að það var röðina rétt á þessu. Ég held að Sternberg sem svona það framhengt. Og þetta Dorothy Reed. Og ég fann engan með það Jósef Sternberg, hann verið stofnir sinnast á netinu. En hún starfaði þarna í Baltimore og hún skoðaði þessi sýni og hún gerði teikningar
ég kalla það teikningar af því sem hún sá undir smásam, eina hennar höfðu. Og hérna sjáum við þá þessar frumur sem eru þessar stóru frumur sem eru það þessar vísstendarfrumur. Og svo í bakgrunnum eru hérna lymfósíta, það er eosínfílar og það er makrófakar hérna. Það er einmitt að dæmigerða fyrir Hodgkin að við erum til að fáa æxlisfrumur, vísstendarfrumur, en massinn af túmornum er gerður úr þessum reaktífu frumum sem eru bakgrunn. Og það er eitthvað sem er torveldar rannsóknir á Hodgkin, það er líka æxlisfrumur í túmornum. En þetta er þessi klassíska vísstendarfruma og hún er, í fyrsta lagi þá er hún mjög stór eins og við sjáum. Hún er allavega með fórkjarnar, þeir eru gjarnan samhverfir og svo er þessi risastóru núkljóði sem að sjá þér sem er þar stórir og þeir eru stærri en þeir kjarnamýrin sem lymfósítur sem er í kring og þetta er okkur þess. Nú síðan voru, það er ekki fyrir tilstöðin sem er komið til smerf á þetta og voru áfæsir á því að það voru einhverjum undirflokkar í þessu. En í öllum tilfellum voru það vísstendarfrumur og það er þessi Jackson og Parker sem byrjaði með þetta, svo var Lux og Butler. En það var á ráðstefnu sem hann var í Ræ, sem að er í New York-fylki 1965, að það var ákveðið að gera 4 flokkar. Lymphocytic dominans, nodulars sclerosis, myxellarity og lymphocytic depletion. Og þessi nöfn mjög lýsandi við því sem að sér, þetta er smásam. Síðan hefur bæst eitthvað fyrir viðbótarsíðustu ára sem er lymphocytic rich. En það er þannig með svona flokkanir í læknisfræðinni og í meinafræðinni að við getum alltaf bara flokka þessa flokka og það er ágætt í þrótt. En til þess að flokkun sé gagnleg, þá þarf hún að segja okkur eitthvað sjúkdóm og þá horfum við sjúkdómana. Og það kom í ljós að þessu flokkun að hún gerði það því að þeir sem eru lymphocytic dominant sjúkdóminn, þeir eru góðar horfur. Þeir sem eru lymphocytic depletion, þeir eru svona lagt svaka horfur og svo nodulars sclerosis og myxellarity komið að stærri á milli. Við vitum þetta núna að það sem þessi skiptir meira máli heldur en þessi undirflokkur, það er stig sjúkdómsins, það er að segja útbreiðslan í greiningu og það má segja að þessar horfurnar fara eftir því í dag, reyndar eru horfurnar alveg mjög góðar. Og þetta er þessi svo RAN-alvor stýringarkerfi sem var eina búið til í kringum lymfóma. En þess ber þá að geta að það er samhengi milli þessar undirflokka og stigs, þannig að lymphocytic depletion er 8 stig. Ég ætla ekki að hætta mjög út í meðferðina, en til þessu nokkra viti þá hafa átti mikla framfæri í meðferð og Hodgkin-sjúkdómi, þessi myndin að sýna hvernig hálfurnar batnaði í gegnum 20. öldina og það náttúrulega með fættir við að bæta í lyfjameðferð fyrst og fremst. Og við erum á Íslandi og þá erum við að greina, þetta síðust árið að vera svona 9 tilfelli á ári. Og það er einhvern veginn þannig, maður hefur á tilfinningunni að það kemur aftur svona þetta í grúpum, það greinist einn sjúklingur og þá er mjög oft þannig að það greinist annar sem er vikan eftir og svo líða mánuðir eftir gerast. Og þetta er sennilega tilviljun hér á Íslandi, en það er tekið eftir sig í öðrum löndum að Hodgkin getur gengið í svona smá faraldri sem að styrkir þá hugmynd að þetta sé að faraldsfræðingar sem þeir draga þá ályktun á slíku að þetta sé þá að þetta er sennilega sjúkdómur að hann einhver leyti sé stafi af sýkingu. En áður við hverfum frá Hodgkin þá er maður bara eftir að nefna þessa frumu, þessa vísstendarfrumu, af því hún er svo sérstök og hún er svo skrýtin. Og af því hún líkist einhverri venjulegri frumu í líkamanum. Þannig að það var lengi að spá í það hvaða fruma er þetta. Og það voru ýmsar tilgátur, þetta átti eitlum, þannig að það kannski var áfengur og það væri svona eitlfrumur, D-frumur eða T-frumur. Makrofakar eða histosíður, sólafrumar eða eitthvað hérna. Og jafnvel var einhvers sem dætti að þetta er megafæri en það var náttúrulega náttúrulega
Megakaryosítar eru náttúrulega í meginverknum þetta fyrst og fremst eitlasjúkdómar. En þegar ég var læknadeildinni og ég var þessi spurning þegar kom á prófi fyrir lítið sterkari frumna þá hefði á þeim tíma rétt svarið magnafallar, en við vitum hvað það á. Og það var í rauninni sönnun þess kom seint á 20. öldinni mjög elegant rannsóknum sem voru gerðar í Þýskalandi að þar gerðu menn þessar rannsókn að það tóku rauninni sjúklingar með Hodgkins og þau nótuðu bara venja sniðarnar eða knérinn sem hefðu verið sem voru nótuð sniðarnar. Og sérstaklega leysitækni þá var hægt að skera úr einstakar frumur úr sneiðinni sem þetta er búið að fjarlægja frumum. Og þetta síðan var þessum frumum safnað saman, það var teknað nokkrar frumur úr hverju síði. Og síðan var unnið úr þessu DNA og það var að sýna fram á það að þetta DNA í þessum frumum að það sýndi þess að endurröðun á immunopróteinum og það er einu frumur lífsvíki sem gera það eru G-lífsvíki. Og það sem meira var þetta sýna fram á að þeir eru að sömu þessum frumum að koma. En niðurstaðan var sú að þetta eru umbreyttir G-lífsvíkar og Hodgkins sjúkdómur er sem sagt G-frumur sjúkdómur. Við sjáum okkur þá að stærðiflokknum sem er sem non-Hodgkin lymphoma að þau eru talsvert algengur og við erum að greina svona cirka 40 á ári á Íslandi, 9 tilfelli. Yfirvinnin fyrir allan hópinn er 70% samkvæmt krabbameinsskráni. Þetta er náttúrulega mjög eftir þetta eru margar tegundir og þetta er eftir undirflokkum þannig að skiptir miklu máli hvað undirflokkum er að ræða hverjar horfurnar eru. Þannig að sumar sem lífbónum þannig að stór hluti læknast en önnur er í rauninni en það er það að fara í ólæknast. Og það sem er gerst í sambandi við nýgengi á Íslandi er það hefur orðið gríðarleg aukning sem státt upp úr stöðinni. Og bæði til karla og konur. Og við sjáum á þessu línuritun að það er nokkuð stöðuaukning en það hefur síðan dregið úr henni og það er svona kannski vísbendingur að nýgengi sé að minnka. Þannig að við séum kannski bara ná núna einhverjum þá. Og af hverju þessi aukning hefur orðið, þetta er sambærileg aukning og sérst á öðrum Vesturlöndum. Það vitum við ekki. Það er einhverjar skýringar, svona að alnæmi kemur upp og þeir sjúklingar útsettir fyrir lymphómum. Það er að nota einhver meira ónæmisverandi meðferðir, sambandi við marga sjúkdóma. En það er ekki nóg til að útskýra þessa miklu breytingu. Þannig í rauninni þetta er óþekkt, þetta er einhverju umhverfisþættir sem við reyna. Nú það var eiginlega Virchow sem við kallaði faðir meinafræðinnar að hann var eins og fyrsti sem fór að lýsa þessu og hvítblæði og síðan komu þarna ýmsir Spanheim, Simmers, Hulle, Valdemar og þetta voru svona, menn voru að lýsa þessu svona með mismunandi hætti, þetta er ekki kerfisbundið og það væri vel ekki fyrir en átt svona þegar seint á 2000-öldinni sem var fór að koma einhver svona flokkun eða úttekt á þessum sjúkdómum sem var þetta. Og það kom einan með þessu manni, Henry Rappaport. Og Rappaport var austrískur gyðingur. Hann flúði þar nasistum og kemur til Bandaríkjanna 1940 og sestar í Chicago og starfaði lengst af Chicago háskóla. Og hann í rauninni smíðaði fyrstu svona nothæfu flokkunina sem var þetta Rappaport-flokkun. Og hún er að koma þetta á þessu tímabili. Og þegar ég er að byrja í patológíu, þá sem er svona upp á 1980, að þá er verið að nota Rappaport-flokkuna á Íslandi. Og reyndar vísar. Nú, Rappaport hann er tengdur
fyrirgeðu beinn aðeins, fyrirgeðu, já. Það bara einhver hendur honum hérna á gólfið. Herri. Já, ég gerði það með sem annari, sko. Ok, takk. Ok, já, þannig hann er búinn að skoða við fullt af lymfómum og hann sagði, ok, maður byrjar á því að skoða vefjasniðin úr æxlinu við lága stækkun. Og þá ákveður maður vaxtarmynstur og það getur annarkvort verið það sem maður kallar nódular eða svona hnútamyndun eða það getur verið diffuse eða dreift. Og þetta var frekar auðvelt að gera þetta. Síðan þegar maður meiri stækkun og maður reyna átt að sá það hvaða frumur eru þarna. Og það voru 3 frumur sem hann lýsti í rauninni. Það var það sem kallaði lymfacytic fruma, well differentiated, sem í rauninni frumur sem lítabrjóta svo litli lymfacytar í blóðinu. Það voru aðeins óreglulegir litlir lymfacytar og svo voru stórar frumur sem hann kallaði histiocyta, sem við vitum í dag ekki histiocyta reyndar. Og svo settum maður það saman, þannig að lymfóma gat verið nodular mixed eða það gat verið diffuse histiocytic og svo framvegis. Og bara dæmi, hérna er lymfóma með þessar hnútáttamynstri vinstra megin og það kom í ljós af því að patólógar voru prófaðir í þessu, hvort þeir getur þekkt þetta og þeir gátu það. Þeir gátu séð hvort það var nodular eða diffuse, það þótti frekar auðvelt. En svo þarf fara meiri stækkun að skoða frumurnar og hérna eru stóra frumur og hérna eru litla frumur, þannig að þetta væri svona, myndi vera flokkaðir afvaxin nodular mixed. Og hérna annar dæmi, dreift vaxtarmynstur, litlar frumur, þetta væri diffuse lymphocytic well differentiated, þannig var þessi flokkun. Og ef þetta voru bara stóra frumur, þá var það yfirleitt diffuse og þannig að það væri diffuse histiocytic. Og þá tóku menn eftir því að það var eftir sem stórum frumum fjölgaði þá varu yfirleitt mikið af mítósum. Þannig að aftur að þessi flokkun, hún naut vinsælda vegna þess að hún sagði til horfur. Mér kom í ljós að ef vaxtarmynstrið var diffuse, þá var það verra heldur en nodular og svo voru horfurnar verri eftir því sem að frumurnar eru óreglulegir og stærri. Og ég hitti reyndar Rappaport, þegar ég var út í Bandaríkjunum við námið, þá fór ég á fund í Montreal og það var svona lítill fundur, þannig að menn náðu dálítið saman. Það var svona vinnufundur þar sem að minn mentor, þarna í Boston, hann fór á hana fund og ég fór með honum og ég man að Rappaport, hann var að spyrja nýjar stungar og hann hafði heyrt hann flytja fyrirlestur. En Rappaport gekk ágætlega, en á þessum tíma þá var að koma fram ný þekking og það á þessu, þegar Rappaport að gera sína flokka þá vitum við ekkert ónæmisfræði, það ekkert vitað B eða T-frumur. En nú þetta alltaf komað fram, þekking á ónæmisfræði vaxandi og það verður óánægja með Rappaport-flokkana því hún þykir, manni finnst það verður taka tillit til ónæmisfræðinnar og ekki eðlilegt að flokka æxlin þá eftir því, í B-frumuæxli og T-frumuæxli, etc. Og það var þessi maður, Karl Lennart, sem eiginlega byrjaði með þetta í Evrópu, hann var í Kiel og hann smíðaði þá nýja flokkun sem tekur þá tillit til ónæmisfræðilegra þátta og sem verður kallað ýmist Kiel-flokkun eða Lennart-flokkun. Og hún var mikið notuð í Evrópu á sínum tíma og í Svíþjóð, þá var hún notuð en hann byggði eiginlega á þessu tvennu, það er að segja ónæmisfræðinni, D og T-frumur og þroska eitilfrumna og þannig að það er ákveðið, er þetta B-frumur eða T-frumlymfóma og svo annað með nýtt konsept í þessu og það er konsept sem er ennþá í gildi í dag, að það er að tengja hinn mismunandi lymfóma við mismunandi stigi eðlilegum þroska lymfósíta. Og svo kom hann líka fram með nýtt konsept sem var að tala low-grade lymfóma versus high-grade lymfóma og það hefði ekki verið gert áður. Og þetta er úr bókin hans og þá er hann með þarna efri hluta myndarinnar, þar eru T-frumuþroski
Og neðri hluta myndarinnar B-frumuþroski og hér sjáum við hvernig verið að sýna hvernig frumurnar, þær antigeni sem tjáð á frumunum, þær breytast eftir á hvaða þroskastigi frumurnar eru og þær breyta líka lögun. Og þið sjáum hvernig þær virkast þarna til að verða fyrir antigeni. Og það var semst reynt að heimfæra þetta hérna upp, þessar hérna. Þannig að það gat verið lymfóma sem hafði frumur sem litu svona út og þá var það með þessi mótefni og svo framvegis. Og þetta tókst nokkuð vel. Á sama tíma voru menn líka að taka við sér í Bandaríkjunum og þar voru Lux og Collins sem var komið með svona kannski hliðstæða flokkun sem hún byggði eins og aftur fyrst og fremst á morfólógíu og þeir vildu meina út frá morfólógíunni gæti maður ákvarða hvort það verið BAT-frumur sem sennilega ekki rétt. Og þannig en hún var aðeins notuð, þetta fræga mynd úr þeirra flokkun, en þeir voru hérna verið að sýna aftur svona breytilegan þroska þarna B-frumna eftir að þær virkjast og þeir voru með hérna frumur eins og þessar sem kallar small cleaved cells, large cleaved cell, small non-cleaved cell og large non-cleaved cell og immunoblast. Þannig að menn voru líka að nota og meðan að í Kína var að vera að nota önnur heiti, þannig að menn voru að nota mismunandi nafn. Á þessum tíma, og þetta á þeim tíma sem ég að koma inn í patológíu, að þá þetta dálítið kaos sem ríkir í þessum fræðum. Og það akkord flokkurinn, það var notað hana vestanhafs skýrflokkinn í Evrópu, svo voru sumir notað Lux og Collins. Bretarnir voru náttúrulega með sína sérstöku flokkun sem var dálítið ítskiljanleg. Dorfman var í Stanford, hann kom með eina flokkun. Og svo kom WHO með sína flokkun sem var eiginlega alveg skjön við allar hinnar og ég held að aldrei nokkur maður nota þá flokkun, kannski fyrr né síðar. Þannig að það var algjörlega óþarfa að standa í því. En það sem gerist þá að menn segja, ok, þetta gengur ekki, það verður að komast einhvers svona konsensus eða menn verða að samræma sig. Og þá til þetta sem var kallað, áður en ég segja það, þannig að hér á menn dálítið frústreraðir. Og svo sjáum á þessu bréfi sem var sendt Lancet 1974. Frá háðfugli sem Dr. K. á Royal Marsden þar sem hann bara púra að grína þessu öllu og hann kemur með sína eigin flokkun þar sem hann býr til alls konar börðurinn lögn eins og polydifferentiated polysyllabic with dyslexogenesis og það var eitt flokkar og það með svo var eitthvað cleaved, non-Lux, non-rapapostol og ég veit hvað og hann segir þetta nýja kerfi mitt, það kannski ekki alveg ítavegt, það ekki eins og skiljanlegt. Þannig að getur vel verið að þessu möguleiki á að flokka fleiri flokkanir og flokka síðan þær flokkanir. Og þegar það gerist, þá þurfa að hafa ráðstöfnu við Karabíska hafið þess að fá einhvern botn í þetta. En þá einmitt koma menn saman, bæði vestanhafs og í Evrópu og það verður til þetta working formulation. Og þetta 1982 held ég, að þessi sem gerist það eru fengnir forsvarsmenn þessara 6 flokkana, þar á meðal Rappaport og Lenner, þeir eru fengnir inn í þessa vinnu og hópur af svona expert hematopatológum. Og það var safnað saman fullt af tilfellum og þeir skoðuðu allir, öll tilfellin og reyndu að greina þau eftir þessum 6 flokkunum. Og síðan var safnað gríðarlega mikla klínískum upplýsingum og svo var þetta allt sett saman reynd að fá einhvern botn í þetta. Og út úr þessu komu 10 lymfómaflokkar. Og það var síðan svo að skipta þeim í low grade eins og hefur verið talað og high grade en svo kom hann intermediate grade líka. Og þetta var tekið upp hérna á Íslandi og þetta var notað hér í nokkur ár og víðar. En það var strax óánægja með þetta. Og það má segja að það sem hafi verið banabiti þessarar flokkunar og það sem það hefði mátt geta til þetta aldrei ná neinu flugi, var það að það var ekki tekin eitt tillit til ónæmisfræðinnar. Þannig að það var ekkert neitt svona BOT, það var ekkert inn í flokkunum. Og svo kom við ljós að þessi flokkar, þeir voru ekki einsleitir. Það voru mismunandi lymfóma voru lent í sama flokki, mismunandi gerði sama lymfóma, gátu lent í sitt hvorum flokknum, það ekki ónæmisfræði. Og svo var alltaf verið að lýsa nýjum, kom alltaf nýjum í þekking, þá koma ný lymfóma sem bara passaði ekki inn í þessa flokku. Þannig að
meira ónæmisfræði þekking, ný mótefni, nú er maður líka að fara að lita sem sagt bara vefjastæðar með mótefnilitunum sem var mjög gagnlegt að hjálpa til. Og svo fór að koma fram, áttum við á því að það var líka ákveðnar genetiska breytingar sem voru í þessum lymfómum, sem gátu verið einkennandi fyrir ákveðin lymfóma, eins og þetta sem við kallum Burkitt's lymfóma sem er með þessa T814 translokasjón á MYC geninu, follicular-lymfóma með BCL2 genið og svo framvegis. Og þá var spurning hvernig er best að skilgreina lymfóma. Klínist, já, kannski einhver leit en það mun aldrei dauða alveg. Morfologist, já, svo langt sem það nær. Immunologist, já, það verður að vera með og genetíkin, já, hún verður að vera með því að það er kannski það mest fundamental sem að þess að skilgreina ákveðin sjúkdóma, það er einhver ákveðin genetísk breyting sem við finnum. Þannig að ákveðin þessi hópur saman. Og þetta, þeir kallar þessi International Lymphoma Study Group. Þetta var fólk sem víðsvegar aður á heiminum. Mjög þekktir einstaklingar, hematopatológar, það eru frægir einstaklingar í þessum heimi. Þetta er Harald Stein og þetta er Elaine Jaffe hann er í Berlín, Elaine Jaffe sem er í NCI í Bandaríkjunum, þetta er Nancy Harris sem er á Mass General og þetta er Peter Isaacson sem eiginlega setti þessi svokölluðu MAF-dóma á kortið. Og þau komu bæði vestan af svo austan og þau settist niður að fóra að spá þessa hluti. Og þau bjuggu til nýja flokkun, það kemur alltaf ný flokkun. Og þau kallar þetta, var svona orðaleikur, þau kallar þetta real-flokkunna, þetta átti að vera the real thing. Og þetta átti að standa fyrir revised European American Lymphoma. Og þau tók semst allt þetta inn, klínisku þættina, morfológíuna, immunologíuna, genetíkina, líka eins og Lennart hafi verið með, þá tóku þau heimfæra þetta inn á þroskastig, eðlilega frumna, og það er það módel sem við erum með það eftir. Og svo hefur hvert lymfóma það sína prognósum. Og síðan gerist það, 2008, að WHO, að það tekur í raun þessa real-flokkun þarna upp sem sína flokkun á þessa bók sem er eiginlega okkar, má segja, biblía í þessum flokkunarfræði og greiningum á lymfómum. Og þetta eru flokkarnir sem voru þá komnir, þeim fjölgar stöðugt, þetta er síðan 70 möguleikar hérna á greiningum fyrir lymfóma og það sem mér bara svona í lokin kannski að gera það bara rétt, þá var enn í gegnum bara eitt algengt lymfóma, svona hvernig maður það myndi að flokkast hérna í þessari lymfóma flokkun. Og það er follicular-lymfóma sem er sumstaðar eða alltaf helmingur lymfóma, það sé svona þriðjungur af þeim lymfómum sem að non-Hodgkins lymfómum sem er greinast á Íslandi. Og þetta er sjúkdómur sem að gefa sig fyrst og næst til kynna með eitlastækkunum og svona lítur morfológían út, þetta er kannski aðeins kunnulegt því að þetta lítið dálítið út eins og rapportmyndin og við sjáum að það er nódularmynstur og sem er einkennandi. Í dag kallum við nódular follikular og það er vegna þess að það kemur í ljós að þessir hnútar, þeir eru þarna vegna þess að þetta er upprunnið í þessum eðlilegu lymfóid follikúli, B-frumu follikúli í eitlunum, þannig að þeir eru follikular upprunnið. Og frumurnar í þessu tilviki eru litlar og þetta eru frumur sem að Rappaport hefur kallað þarna polydifferentiated lymphósíta. En það er bara til að leggja áherslu á að þótt að við séum komið með svo miklu meira, þá er ennþá margt af þessu gamla ennþá í fullu gildi. En þessi lymfóma þau ákveðna, því að ná tíðum þetta eru B-frumur. Þær eru þá með B-frumu antigen á yfirborðinu, þær eru með fleiri einkennandi antigen fyrir þetta lymfóma, eins og BCL2. Og ef maður athugar genetíkina, þá er þessi translokasjón, hún er dæmigerð fyrir þessi lymfóma. Þetta getur við skoðað til dæmis með FISH ef við erum með erfið tilfelli. Og það sem gerist hér er að BCL2 genið, það bærist yfir að geninu fyrir immunoglóbunin
immunoglóbúlín genið sem að virkt í B-frumum og við það að virkjast BCL2, það verður yfirtjáning á BCL2 og BCL2, já hvað gerir það? Það kemur í veg fyrir frumudauða apoptósu. Þannig að þessar rannsóknir eru líka að sýna okkur eitthvað svona fundamentalt þessa sjúkdóma af hverju þetta er illkynja æxli. Sem sagt það frumur að deyja ekki. Það er náttúrulega eitt af höfuðeinkennum illkynja vaxtar. Og við vitum að þessar frumur eiga sér ákveðna samsvörun í þessum follikúli. Þetta er rauninni frumur sem við í dag köllum ýmist stóru frumurnar centroblasta og litlu frumurnar centrosíta og það kemur eina frá Lennert, frá nomenklatúr og sem ég glemdi að nefna þegar ég tala um Lennert að ég hitti líka Lennert og það er kannski gaman að segja frá því því að hann kom til Boston þegar ég var þar, fellow og minn mentor, Marshall Gayton, hann mikill aðdáandi Kiel og Lennert-flokkunar og fannst það vera miklu meira svona framsæknari flokkunar þessar bandarísku. Þannig að hann fór sjálfur til Kiel allir einhver tíma. Svo kom Lennert og átti að flytja ykkur upp á fyrirlestur. Og ég fekk það hlutverk áður en hann hélt sinn fyrirlestur ég átti að kynna þetta Kiel kerfi. En þá vildi svo til að daginn áður en hann kom til okkar, þá sat hann í hótellobbyinu og var með sína skjalatösku með sér og henni var stolið. Og í töskunum voru allar hans slæðsmyndir, þetta náttúrulega einn tími sem menn notuðu slæðsmyndir. Þannig að hann kemur var náttúrulega eyðilagður maður og hann hafði ekki til að sýna okkur, þannig að hann stóð þarna við töfluna og var eitthvað að kvölda. En þetta var náttúrulega eftirmynda þegar þetta var alltaf sérstakt tíð fyrir þessi maður. Og síðan var einn þarna nýbyrjaði resident sem var þarna að hlusta kannski á þessu með svona hálfeyranu. Svo komið spurningar og þá spurt þessi strákur þarna, já, hvaða flokkur myndir þú mæla með? Og minn mentor hann að Þannig að, en já, við varum þannig sem follicular lymphoma, síðan hafið þau ákveðna horfur og það reyndar í þessu tilviki þá skiptir við þessum lymphómi í 3 gráður og eftir hvað eru aggressív og það fyrir eftir því hvað mikið stórum frumum, svo afturskifana rampapartnaði sinni. Og eins og sjáum við þá, þetta er í rauninni ólæknandi sjúkdómur, en horfurnar þetta er háð þessari gráðu. Þannig í rauninni niðurstaðan er í þessi að húðflokkunin núna, hún er óumdeild því hún heldur sér nota alls þar í heiminum. Og þannig allir getur nú að tala sama tungumálið og borið saman mismunandi lönd og rannsóknir. Og þetta er alltaf málavelun í öllu svona, þannig að það hefur reyndin á konsensus og þá starf málavelir, en ég held að sé sú skoðanir uppi að það sé betra að hafa eina flokkun sem að kannski einhver lítið ónákvæm en margar flokkun sem eru að keppa hvort við aðra. En stöðu endurskoðun er nauðsynleg og það er verið að endurskoða og það er enda búið núna að endurskoða þessa flokkun og það er að koma út svona ný blá bók og þar verða bætast við 30 ný lymfóma, þannig að við erum 70 upp í 100. Og þá ætlar þetta staðan nummi hér. Það var einhver kennari, ég ætla að segja þessu herbyggja hérna núna, þetta er læknir sem að það var nokkuð vel að vera bæði að rappaport og Kiel á sínum tíma, næstu aðeins. Já, ekki hvað þetta á. Takk kærlega fyrir, þetta er ekki verið einfaldara, 70 tegundir. 100, það eru 100 núna. 100. Annar okkur að spyrja Bjarni, þegar við vorum í læknanámi, í sjónámi, þess að svara rétt á sérfræðiprófi, þá var dreifingin á milli Hodgkin-sjúkdóms og non-Hodgkin-sjúkdóma til helminga. Já, það er alveg rétt sko og þetta eru tölur sem maður sér en ég bara skil þær ekki. Að ég bara held að geta ekki staðist því að þetta sko Hodgkins, eina leiðin sem skýrir þetta verið á þeim tíma sem að við vorum ekki komið það mikla fjölgun en þá að non-Hodgkins lymphómunum, þannig að þá voru þær jafnar. En það er merkilegt að Hodgkin
síðustu áratugina alveg stöðugt. Það eiginlega engin breyting á nýgengi. Þetta er búið að vera þannig í mörg ár. Á meðan að non-Hodgkins lymphóma þau eru að rísa svona hratt, sko. Var ekki í rannsókninu sem þú mér veit alveg þá ertu fyrstu sem sagt rannsókninu á lymphómum miðjan 9. áratug. Hver var skiptingin þá? Hún var, þetta aðeins farið að falla í gleymsku þessi rannsókn, en hún var ekki svona dramatísk, sko. Það var miklu jafnara. En við vorum náttúrulega bara aftur í tíma, sko. Þetta var svona retrospektív rannsókn. En ég semst bara, Hodgkin ekkert að breytast, en non-Hodgkins það verið mikla breytingar. Þetta svona 20-80 núna? Já, það ekki. Það var svona eins. Sérstaklega. Haraldur? Sæll Bjarni og takk fyrir koma. Ég sem kýrurg ætla að vera svo djarfur að spekula þessi broskall sé Reed Sternberg-fruma. Já, það alveg, þetta mjög gott hjá þér. Þetta búið tíu fyrir þetta. En það, að því varst í sögulegu, þetta er gaman þessu, en sko, ef ég skil rétt þá lýstu þessi Reed og Sternberg þessu frumu þarna eiginlega þegar Hodgkins var að fæðast, sko. Þetta var fyrir aldamótið og svo. Nei, það verið 100 árum á eftir, sko. Og þetta var heilt árum. Já. Nei, það verið 100 árum eftir, sko. Ekki alveg 100 árum, en hann fæddur svona 100 árum á undan að þau eru að lýsa þessu. Það heila fyrirgjöf. Það skýrist þetta. Já, annað það hefði þetta verið dálítið skrítið. Já, ég þakka fyrir þetta. Getur eitthvað aukning á non-Hodgkins lymphoma tengt bókar erfðis? Þetta við sjá þetta Danmörk. The triggers. Epstein-Barr, Hodgkins lymphoma, geisla. Eitthvað þetta abnormal svar. Já. Sko það kannski vita svo mikið orsakir lymphóma og ég hugsa fyrir flest lymphóma þá höfum við ekki skýringu. En það ekki aldur allavega sem skýrir þessi nýgengi. Því að það búið í þessum tölum frá Krabbameinsfélaginu búið að leiðrétta fyrir aldri. Þannig að það sem parameter úti. Þannig að það ekki það sem skýrir það. Hins vegar eru Epstein-Barr-vírus, svo nefnir, að það kannski sá vírus sem að hefur verið tengdur einna helst, bæði við Hodgkin og non-Hodgkins lymphóma og tengingin missterk eftir undirflokkum í Hodgkins og það alls ekki öll tilfellin sem hægt að sýna fram á Epstein-Barr-vírus. En það sennilega mixed similarity týpan, það sterkustu tengslum og það annað að faraldsfræðingar hafa tekið eftir því í öðrum löndum reyndar að það hafa gengið infectious mononucleosis faraldrar og þá hafa komið í kjölfarið einhver tilfelli sem að menna það talið að tengist því. Í non-Hodgkins lymphómanum þá sterkasta tengingin við þetta Burkitt's lymphóma sem er mjög sjaldgæft hérna á Íslandi og á Vesturlöndum en eitt algengasta lymphómið sem til staðar í Afríku. Það í Úganda og þeim löndum og því var fyrst lýst þar og það sennilega á þeim svæðum það virðist vera að fólk sem gjarnan krónískar Epstein-Barr-vírussýkingar sem það losnar ekki almennilega við. Þannig að það stöðu og Epstein-Barr-vírusin hefur sækni í B-frumur, þannig að það svona krónísk stímulasjón á B-frumur. Og hvernig fáum við stökkbreytingar þannig að það þeirra frumur að fjölga sér. Þannig að það myndar svona jarðveg fyrir stökkbreytingum og þar með þessari sé mikil stökkbreytingu. Og þá spurningin af hverju losna þessir einstaklingar ekki við Epstein-Barr-vírus. Og skýringin sem ég hef heyrt það að malaría sé landlæg á sömustöðum og það sé að veikja ónæmiskerfi þessar einstaklingar. Þannig að það sé skýringin þar. Nú aðrar orsakir, það hefur talað eins og þessi magndómar sem eru þá aðrar í maganum, langvarkins þar þau eru tengt að H. pylori og svo eru svona einstaka retroveirur tengdar við lymphóma á Karabíska svæðinu eða og líka í Japan. En ég myndi segja fyrir og svo náttúrulega ónæmismælingin, það skýra part af þessu, alnæmi og sjúklingar á methotrexat eða og svo framvegis, en samt meiri hlutin sem að við getum ekki sagt.
geislar. Geislar, já, þeir geta, já, það var það geislar eru áhættuþáttur fyrir lymfóma og venjuræxli. Já, bara eins og öðru okkur myndi að þegar við vorum regnbundinni þá var náttúrulega ekkert að gera. Þá spurði ég hvenær byrja lyf að koma í lymfóma? Já, hvenær byrja lyf? Ég veit ekki nákvæmlega. Ég alltaf sé ekki eitthvað í kringum 50-60, eitthvað svoleiðis, myndi ég halda. Það stumur Hodgkins í vekk. En svo líka náttúrulega það ekki, en ég held ég þori ekki að fara á mikið út í meðferðina því að ég ekki svona, það ekki mínu sviði tengt, sko. Neini spurningar? Aðeins aftur? Sko, fjölgun, vatnandi vonur, þá hlýtur að brenna þessu spurning. Þetta er ótrúið. Nei. Hlýtur að brenna þessu spurning vegna þess. Þú lærir fleiri krabbamein, það er verið að greina krabbamein, þau lítur þessu krabbamein, en þetta er allir orðið sjúklingum aðeins. Já. Og þetta möguleiki að við sem bara duglegir að áður að svo varum einhverjum hrútahálsum annars staðar í gröfuna, enginn er greint það, en það líta út þessu krabbamein, það hefur stungið í það. Þegar við hefum stungið í það, þá hefur greint það. Já, það er náttúrulega vitum að við erum með svoleiðis situasjón náttúrulega ýmsum líkarum eins og próstötunni og brjóstunni, sko, en ég held að ég er nú ekki við kannski samt þessi lymfóma. Þau gera vart við sig klínist í rauninni. Þannig að við erum ekki að greina lymfóma sem neinu nemur allavega nema byggt á því að sjúklingurinn hefur óþægindi og hefur einkenni. Þá er ég hugsa það er það hlýtur sem fólk er með að ákveða sem lymfóma og langan og sem er alveg með það. Nei, en ég myndi halda að þetta séu prókriðdörandi sjúkdómar. Það eru reyndar einhverjar svona anekdótal sögur einhver lymfóma sem að rekruterað og gengt tilbaka. Það má finna svoleiðis eina sögur öll æxli að þau geta mættur út á skerfin, en ég held að þetta sé ekki, stór punktur í þessum fræðum, sko. Það var fyrsti sem greindist með þessi undirtíp af lymfóma á Íslandi. Hann var einhver að vera á langan tíma að hafa bara nýtt sig hún og hann var að nýtt sig langan tíma. Hann veiktist þar að hann starf með meðferðar nýtt skilið. Sá við að það verið að sýti eða lymfóma hafa langt að áhrif á. Ég held að það sé ekki vafa til. Það er eitthvað sjálfgerð típa sem hafa verið. Já, sko ég held ég viti hvað sjúklingur þetta tala og ef það er rétt mér þá. Já, sko ég held ég muni þessu sjúklingu ef þetta er rétt mér þá var hann með óskaplega hrattvaxandi æxli sem er mjög sjaldgæft og eins og segir fyrsta tilfellið sem að sannlega greint á Íslandi. Og það veit svo til að við erum að greina annað samskonar tilfelli núna bara í þessari viku, svo þetta er svo skrítið, hvernig þessi sjaldgæfir hlutir koma oft upp fleiri en eitt á sama tíma. En hvað með það að það er lymfóma sem er sérstaklega tengt sjúklingum sem eru ónæmisspeltir. Og það eru fáir sem að fá þann sjúkdóm sem er ekki á einhver leyti ónæmisspeltir, þannig að það er alltaf líkur á því að það séu beintengs þar á milli. Og þetta er bara áhættan sem að lyfjagjöfuna, þetta er þekkt, ég meina. Að skoða þessi sjúklingar þann frekar, þeir eru að koma inn í þessum að standa upp. Já. Ég held að það myndi kalla meira árveikni með sko, þegar að sjúklingur er með svona einhverja predisponandi þætti sem eykur áhættan á lymfóma. Og þannig að já, við erum líka kannski bara af því að við erum að fá núna alls konar landslæðið hefur breyst dálítið samt í greiningarnar því að við áður fyrir að fengum alltaf heila neytil og það finnst af efnið svo skoða. Nú eru komin bæði fínólasýni og grámálasýni og þá erum við með svo óskaplega lítinn veg þannig að þetta er að verða aðeins meira komplíserað og í sumum tilfellum bara dugar það ekki.
Þannig að það áttur að fá, en þetta þarf bara alltaf að gerast í samráði við þýðinguna, hvernig staðir að þessu. Ég bara í fólkina, ég finn það, cut it out. Það er ekki syngið, þetta er ekki. Það var sagt að ég var nú að lesa hérna bók þannig Sigurður Gjerstason og þar var hérna, hann var konsultur og það var alltaf fyrsta spurningin, er hann fastandi? Það var kjærlega fyrir.